Baik, ada kembali kita bersama dalam segmen Bisa Tahtu dan telah bersama kita ya di talian sekarang ini. Di hujung talian kita menerusi talian maya kita iaitu bersama dengan Tuan Rusli Bujang, seorang kaunselor profesional. Sekali lagi tajuk yang akan kita bawakan pada pagi ini iaitu gratifikasi tertangguh. Jadi ini dia bersama dengan tetamu kita. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Daud dan Ya, selamat Atul. pagi dan selamat menunaikan ibadah puasa. Terima kasih, Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik. Jadi tuan ya, kalau bagi betul kata Atul tadi agak asing perkataan gratifikasi ya. Kalau gradiasi mungkin senang, tapi yang kali ini gratifikasi tertangguh. Jadi untuk pencerahannya, jadi kami serahkanlah kepada tuan untuk menjelaskannya sebagai mukaddimah kita juga pada pagi ini. Silakan tuan. Terima kasih, Daud. Alhamdulillah dan kasih juga kepada PRTV yang terus betul mengalukan saya ke dalam segmen ini dah walaupun berada di luar negara pada masa ini sedang menghadiri training. Tapi Alhamdulillah memang sudah diperuntukkan masa ini. Dan insyaAllah pada pagi ini saya akan memperkatakan tentang gratifikasi tertangguh ataupun bahasa Inggeris itu dipanggilnya delayed gratitude. Bahkan ada dengan lawannya dipanggilnya instant gratification. So tadi delayed gratification berlawanan dengan instant gratification. So apa nih sebenarnya? Uh, Sebenarnya ini saya terpanggil lah untuk membincangkan perkara ini. Think sebelum saya ke sini di Brunei beberapa hari lepas jumpa kawan dan kira adalah saya pun ada juga melihat rancangan Bisa Tahtu di Lampai pagi ini dan dia memberikan feedback yang adalah yang sangat saya lalukan dan dia Ya. berkongsi lagi kerisauannya, kebimbangan tentang keadaan pada masa inilah terutama sekali dalam rumah tangga, dalam keadaan suami dan isteri mungkin bersama-sama bekerja, mempunyai kerjaya, lepas tu lain lagi penjagaan anak-anak di rumah, jadi ada kerisauan di sana. Dan yang kerisauan yang itulah memang satu hal yang benar-benar terjadilah dalam masyarakat kita ini. Jadi itu yang saya terpanggil untuk membincangkan tajukan ini, delayed gratification ataupun gratifikasi tertangguh. Secara kalau dibagikan direct translation, dalam bahasa Arabnya itu lebih kurang kata ini macam menangguhkan kepuasan, ya, menangguhkan kepuasan. So, dan sebenarnya ini yang sedang Ketani alami, Ketani lakukan pada masa ini. Ketani sedang berpuasa setahun sekali. So sebenarnya makanan itu ada di depan mata. Bahkan kalau Ketani seorang diri pun makanan itu memang ada di depan mata. Tapi Ketani sanggup untuk menahan diri disebabkan oleh ibadat Ketani atau untuk melakukan puasa itu. Ketani dapat menahan diri itu sampai itu berbuka di sebelah petang nanti, insyaAllah. Jadi sebenarnya gratifikasi tertangguhan ini ataupun keupayaan kita ini untuk menangguhkan kepuasan ini sebenarnya adalah salah satu daripada konsep bahkan satu eksperimen yang sangat menarik dalam bidang psikologi dan ia daripada tahun 60-an 70-an sampai tahun ini eksperimen dan hasil daripada eksperimen kajian ini masih lagi diperkatakan dan masih sangat relevan dengan keadaan pada masa ini. Jadi apa yang sebenarnya dalam dikaji dalam bidang ini dalam delayed gratification ini sebenarnya adalah mengenai konsep dengan self control daya kawalan diri ataupun macam mana kata ni mengawal diri kita ni menjaga diri kita ni daripada macam-macam keinginan yang kata ni ada pilah sambat malam hari yang kata ni dan hasil daripada kajian itu mendapati bahawa orang yang punya delayed gratification ini ataupun punya gratifikasi atau yang mampu menangguhkan kepuasan itu adalah sebagai satu petanda awal orang itu akan menjadi orang yang berjaya di kemudian hari. Dan artinya sangat sesuai lah dengan pepatah kata di Melayu. Sangat berkaitan rapat dengan pepatah kata ni. Bersusah-susah dulu, bersenang-senang kemudian.
Artinya itu sudah tuh orang putih itu dia tahu kata ni ada. Artinya orang Melayu ni kalau ikut pepatah tu, insyaAllah kata ni boleh menjadi orang yang berjaya. Pasal pepatah tu ada dalam budaya kata ni. Bersenang-senang dulu, bersusah-susah kemudian. Seorang yang sanggup menahan dirinya tu demi kejayaan masa akan datang itu, insyaAllah akan menjadi satu tanda-tanda orang itu akan berjaya di kemudian hari. Nah, kenapa ia tanya balik sebelumnya tadi kebimbangan kawan saya tadi. Arti sebenarnya satu hal yang real lah benar-benar berlaku dalam masyarakat Ketani. Ketani seolah-olah hari ini indah mampu lagi bah, untuk menahan diri dengan untuk memuaskan apa jua keinginan Ketani itu. Sebabnya lihat macam misalnya lihat program rancangan dalam Netflix. Kalau dulu di era 80-an, 80-an lah khususnya lah, rancangan-rancangan di TV itu tadi pasal menunggu masanya. Rancangan kartunnya pukul 4 ke pukul 5 macam tu. Dan beritanya pukul jam sekian. Sebelah malam baru tak ada siri-siri drama yang lebih lagi. Dan seterusnya lah. Jadi tapi hari ini Netflix itu tunggu bila-bila masa katanya, jadi bila-bila masa kata tanpa menunggu bah. Jadi sana ada proses menunggu tu. Okay. Kemudian shopping. Kalau dulu tadi shopping ini kita ni perlu ke anu sajalah kepada namanya ni macam biasalah, tapi hari ini shopping itu boleh kita ni buat secara online. Jadi sana ada unsur menangguhkan kepuasan itu, delayed gratification itu, gagas awal itu jomanya, macam-macam ada Shopee. Dan sama juga delivery, boleh saja kata ni over hari ini, tadi boleh deliver sampai hari ini juga. Kalau dulu kita tadi mengirim kata hari raya misalnya akan menunggu 2-3 minggu baru sampai ke tempat yang distansi yang kita dibawakan itu. Makanan melalui GrabFood hari ini kita ni order saja makanan itu boleh sampai. Dan macam-macam lagi lah video-video dalam YouTube dan social media yang kata diikuti hari ini. Jadi dan yang paling banyak itu adalah notifikasi itu telefon. Itu anda sentiasa ada. Jadi keinginan kita ni untuk melihat itu sentiasa ada. Dan jadi apa yang berlaku? Dari segi psikologi mengatakan delayed gratification ini tadi, orang yang mampu menahan dirinya, memuaskan dirinya itu demi kepuasan kejayaan di masa akan datang itu adalah tanda-tanda orang berjaya. Tapi kehidupan Ketani hari ini berlaku sebaliknya. Ketani itu seolah-olah andang dia dipaksakan dengan kehidupan Ketani untuk mendapatkan apa saja pada masa ani jua bah. Sampai makanan-makanan tani pun makanan segera misalnya. So hal-hal ini itu yang memberikan mungkin satu potensial itulah masalah-masalah di masa akan datang. Barangkali ini juga salah satu sebabnya kalau negara Ketani ya ada berapa membagi ubat itu dari Kementerian Kesihatan Ketani, kalau ada orang sakit tani ya ada berapa menggalakkan untuk membagi ubat antibiotik. Ini pun tak ada kaitan dengan delayed gratification. So kalau semua kan dibagi antibiotik ini itu artinya keupayaan badan Ketani untuk melawan penyakit di masa akan datang itu akan sangat berkurangan. So artinya secara ringkas waktulah kajian psikologi yang sangat menarik yang mendapati bahwa orang yang mampu untuk menahan dirinya untuk kejayaan di masa akan datang itu adalah tanda-tanda orang itu akan berjaya. Tapi sebaliknya kehidupan Ketani hari ini terbalik yang menjurus kepada instant gratification. Semua akan segera di luarnya. Itulah yang dimasukkan dengan gratifikasi tertangguhan ini. Ya. Di sini seperti yang digambarkan, ternyata gratifikasi tertangguh ini sesuatu keadaan yang sering kita alami. Jadi mungkin sering kita lakukan tetapi tidak mempunyai pengetahuan ataupun kesedaran mengenainya. Di sini Tuan, mungkin Tuan boleh lebih menerangkan dengan terperinci dengan perkara ini dan juga mungkin ini adalah orang tadi kan tanda tanya. Jadi apakah antara perinciannya lagi mengenai tajuk yang Tuan bawakan pada hari ini? Silakan. Ya. Okey, terima kasih Mas Itulah. Sebenarnya gratifikasi tertangguh ini adalah satu hasil daripada sebuah eksperimen yang dipanggilnya marshmallow study ataupun marshmallow experiment. Marshmallow ini apa namanya itu kalau kata ini macam gula-gula lah kali apa-apa yang sangat itulah apa yang dipanggilnya marshmallow study. So apa yang berlaku dalam eksperimen ini, dipanggilnya sekumpulan kanak-kanak seorang setiap masa dalam satu masa itu. Jadi kanak-kanak ini dimasukkannya dalam sebuah bilik. So dalam sebuah bilik itu yang cuma ada meja, kemudian ada di atas piring itu ada marshmallow, satu marshmallow ataupun yang kira ambillah gula-gula atau apa yang kanak-kanak sukalah. Jadi eksperimennya adalah mengenai dengan kanak-kanak ini tadi yang ditinggalkan dalam bilikannya sendiri dengan satu marshmallow ini tadi. Jadi kanak-kanak itu
diberikan anulah oleh eksperimen tadinya begitu pengkajinya alainya yang kanak-kanak dia berumur 12 tahun ke bawah macam itu. Alai boleh makannya marshmallow adinya sebijannya boleh dimakan. Tapi kalau alai mau sanggup menunggu dalam setengah jam lagi macam itu, kami akan tambah 2 lagi nya. Jadi eksperimen itu contohlah dibagi satu marshmallow kanak-kanak di dalamnya dalam bilik itu dan ada kamera untuk memonitor kanak-kanak itu. Jadi macam-macam lah ulah kanak-kanak ni. Ada 2 macam ulahnya. Ada yang mau menunggu ataupun indah. Okay, so ada yang sanggup menahan diri bergaru-garu berapa, memikirkan hal lain atau mengacaukan dirinya ni lah. Jadi ternyata daripada kajian itu banyaklah kanak-kanak ni indah lagi sanggup lah menunggulah. Dan sanggup menunggu lagi tahan terus tadi makannya sebiji tua. Tapi sebenarnya ada segelintir kalangan kanak-kanak ni yang memilih untuk menunggu, menahan dirinya supaya dapat 2. Okay, so itu ada yang tadi delayed gratification itu. Jadi ternyata yang dahsyatnya kajian ini setelah 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, bahkan 40 tahun, kanak-kanak yang tadi memilih untuk menahan diri ini, ternyata ini adalah kanak-kanak yang berjaya di kemudian harinya tu. Okay, ia menjadi orang berjaya dalam perhubungannya, dalam perkahwinannya, dalam kerjaannya, dalam pendidikannya. So ia menjadi orang-orang yang menjadi sebabkan salah satu jadi ia mampu menahan dirinya tu. Nah, so anita dari sini lahirnya konsep delayed gratification yang tadi bawahnya dalam kajian psikologi itu mendapati anak-anak yang sanggup, yang mampu menahan dirinya itu adalah salah satu indikasi atau tanda-tanda yang diorang itu akan menjadi orang yang akan berjaya di kemudian hari. Itu dari sana lahirnya daripada marshmallow eksperimen nanti lahirnya istilah ataupun konsep delayed gratification dari itulah. So itu. Dan kalau diringkaskan itu bahasa macam bahasa sainsnya lah, bahasa akademiknya lah, delayed gratification, menahan diri. Sebenarnya tujuh yang kata ni lakukan ni dalam kata ni menjalankan ibadah puasa ni. Kata ni menahan diri mulai daripada kata ni bersahur, masuk sudah waktu tu berpuasa, tadi menahan diri sampai tahu waktu berbuka. So perbuatan kata ni menahan diri itu sebenarnya adalah satu perbuatan yang sangat betul dalam kajian yang saya dapat itu adalah akan menjadi kenderaan itu akan berjaya pada kemudian hari. Cumanya Ketani kali pada masa ini Ketani kurang menyedari. Ketani menjalankan ibadah puasa itu sebagai sebuah ritual saja. So di balik semulalah ada yang balik-balik juga saya perkatakan sebelum ini pentingnya untuk Ketani memaknai sebenar-benarnya semua ibadat yang kita dilakukan itu, dan pada masa ini kita sedang menjalankan ibadah puasa ni. So itu sebenarnya lah marshmallow eksperimen ini. So secara dan yang saya tadi ada kajian-kajian lain lagi mendapati di kalangan ada dipanggilnya mobile media users, anak-anak remaja yang banyak menggunakan mobile dibandingkan dengan kanak-kanak yang indah banyak menggunakan mobile tadi dan ternyata anak-anak yang banyak menggunakan kajian itu mendapat dua ini sangat buruk dari segi itu sangat indah mampu untuk menahan dirinya ni tadi. Nah, so kalau kata ni dia lagi sekeliling kata ni memang kan realitinya macam tu, anak-anak kata ni hari ni lebih banyak memang hampir tidak ada sampai ada baby pun masih sudah awal megang telefon yang tadi. Jadi hasilnya kesannya karena daripada sana lah tidak mampu untuk menahan dirinya. Anak-anak itu lebih memilih untuk bermain game misalnya daripada untuknya belajar. Ia lebih memilih untuk membrowse internet daripada untuk meluangkan masa bersama keluarganya. Ia lebih memilih untuk tidur sepanjang 11 siang daripada ia bangun. Jadi ia lebih banyak makan makanan yang tidak sihat daripada makanan yang lebih sihat. Ia lebih banyak berbelanja daripada menyimpan. Dan yang palingnya itu ia lebih banyak menggunakan melihat skrin itu berbanding daripada ia meneroka macam zaman-zaman 80-an 90-an dulu itulah kata lebih banyak bermain di luar itu daripada di dalam ini. So itu adalah kesan yang tanpa Ketani sedari daripada kalau Ketani semua akan serba segera dalam kehidupan Ketani ini. Ya memang kita perhatikan adalah jika dibandingkan dengan generasi Ketani dulu 70-an, 80-an, 90-an seperti yang dinyatakan oleh Tuan Rusli tadi perbezaan anak-anak hingga remaja. Perbezaannya sekarang ini lebih penting kepada gadget Tidak kita nafikan perkara tersebut juga ada pro kontranya. Tetapi untuk Ketani nyorang Ketani indah dapat meragukan lagi gratifikasi Tuan
tertangguh, gratifikasi tertangguh ini memang satu hal yang sangat penting. Jadi dengan menyedari akan kepentingannya, mungkin Tuan dapat jelaskan lagi bagaimana cara kita ni untuk dapat meningkatkan keupayaan gratifikasi tertangguh ini, Tuan. Ya, dan sekaligus terus dengan rumusannya sekali. Ya, silakan. Okey, terima kasih ya. I think yang alhamdulillah sudah tu. Itu ni artinya tadi sebagai umat Islam ni kita ni benar-benar bersyukurlah sebab Allah Taala tu sudah mengaturkan segala-galanya untuk kita ni bah. Kalau di barat masa ni sudah berputus asa, tidak dapat lagi menangkis segala pengaruh hidup kehidupan harian ni, tidak dapat dibuat apa-apanya yang dah halal jadi halal dan sebagainya. Tapi kita ni sampai hari ini Islam itu masih lagi relevan dan ibadat kita ni, peraturan hukum hakam yang kita ni, syariat-syariat yang diajarkan kita ni itu mampu menjadikan kita ni dapat menjalani kehidupan kita ni hari ini sesuai dengan fitrah kejadian kita ni itu. Dan sebenarnya berita baiknya adalah suatu ini delay gratification ini tadi upaya tadi untuk menahan diri itu, saya rasa ada kaitan dengan produk daripada tadi berpuasaan inilah dalam dalam surah Al-Baqarah 183 itu ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna. Hai orang-orang yang beriman dalam surah Al-Baqarah ini diwajibkannya ke atas kamu dan orang-orang sebelum kamu untuk berpuasa sebagaimana orang sebelum kamu supaya kamu bertakwanya. So artinya di takwa itu karena dalam konteks tadi dalam berpuasa ni kita sudah matlamat kita ni tu sama berpuasa ni supaya menjadi orang yang bertakwa. Takwa itu secara umumnya kalau dia sebut definition operational definition adalah definisi operasionalnya itu adalah kita ni punya daya tahan diri, self control, daya kawalan diri yang tinggi.